أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъеца хъурал къурбаналги, бикьараб садакъаги, гьеб ГӀарафа къоялъ ккурал кӀалалги, гьабураб гӀибадатги Аллагьас аза-азар даражалде бахинабеги. Гьанчи гьаб рузман, диналъул вацал, гӀемераб жо гъоб рузман тӀадкъараб мехалъ, гьанчи гъоб рузманалде цеве вахъун калам гьабейила абураб мехалъ, гьанчи чанги батӀиял тӀахьадеги ваккула, чанги гӀалимчиясухъги гӀенеккула, цинги цо къокъаб гӀаммаб хӀасилалда гӀаммаб халкъалъе насихӀат гьабизеха. Бицунеб жоги цинги цо асар щолеб хӀалалда бицинеги бокьула, цинги жакъасеб кӀалъай буго, диналъул вацал, цебего гьабизеги бокьараб, цинги чанги нилъерго диналъул вацаца гьабейилаги тӀадкъараб, лагъза гьабейила гуребха, цинги чанги цо замечание гьабейила абурабха. Цинги чанги къватӀиса гьанире, цинги цӀаларал чагӀиха гьанире рахъун цере, цинги кӀалъазе рачӀарал гъозги цинги абураб, замечание гьабураб, цинги гьадинаб положение бугила абураб тема, гьеле гьеб тема буго, диналъул вацал, гьеле гьеб кӀалъай буго, диналъул вацал, жакъа дие бицине бокьун. Дица гьаб жакъасеб рузман цинги гьалъие гьаб кӀалъай тема дица цониги тӀахьиде ваккун хӀадур гьабичӀо, цинги дидаго бихьараб положениялдасан, цинги бугеб ситуациялдасан, цинги действительно нилъ гьадинал чагӀи рукӀуна нилъха. Нилъее къварагӀуна доб ракьуда хӀетӀеги лъечӀогун, галиги лъечӀогун, сразу зодире рахинеха гьабулеб жоялъул. Цониги понятиеги нилъер диналдехунги гьечӀогун, цинги нилъее къварагӀуна нилъ ругила шаргӀалъул чагӀи, шаргӀ цӀунулел чагӀийила абизеха. Гьедин букӀунарелъул, диналъул вацал, цинги основном, цинги жакъасеб гьале гьаб рузман, жакъасеб дица бицунеб гьаб калам гьаб буго нилъ жив-живасе кутакалда хӀажатабги серьёзная темайила абизе бегьула. Гьалдеха. Щибха, диналъул вацал, гьеб жакъасеб, диналъул вацал? Гьанчи гъоб рузманги хӀадур гьабун, цинги анкь халаса рукӀунелъул гъоб рузман хӀадур гьабула, цинги заман хола гъолда тӀад, цинги ургъула, цо жо хӀадурула рукӀуна, цинги цогияб лъикӀаб баккидал гъолде уна заман, къокъа хӀасилалда гьедин хӀадурлъизеги хӀадурлъун, цинги гьадин цевеги вахъун цо жо бицинейила бокьараб мехалъ, гьанчи гӀенеккулел нужеецин щиб бицунел дие гъолъул асар букӀунаро, дальше бицинеги бокьуларо, гьадилан бицунеб мехалъ, нилъерго жамагӀаталдасан кӀалъай рагӀараб мехалъ. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъерго диналъул вацаца абураб жогиха, гьанир цере кӀусулила жал, цере кӀусараб мехалъ дов имамас абулеб жо жедеда рагӀунарила. Гьединго гьанире чанги абуна цере рачӀарал чагӀацаха, яхъу дила бицунила цо жо, бицунеб мехалъ дила, кӀалъай гьабулеб мехалъ дила гаргадулила. Гьеле гьелъул буго, диналъул вацал, кутакалда кӀвар бугеб цо гьитӀинабго вагӀза-насихӀат гьабизеха. ХӀакъикъаталда чанги случай букӀана гьадинабха, жиндир чи хвараб мехалъ, чанги чи вачӀуна аскове, дуца дила гьеб шаргӀалда рекъон гьабейила. Гъусе шаргӀ щибали гьикъанани, диналъул вацал, гъусул рукӀунаро букӀнада цӀализе чагӀиги, гъусул рукӀунаро, диналъул вацал, гъов хварав чи чуризе, жиндир эмен хвараб мехалъ тӀоцеве гъов васги лъунаро гъове, цониги кӀвар гьабуларо гъос, мисалалъе босун, гьанив вугев цо васда тӀадкъала шаргӀалда рекъон гьабейила. Гьеле гьединал последствияби, диналъул вацал, нилъер кин рукӀунел? Нилъер гьел рукӀуна, диналъул вацал, гъолоб нилъеца цебе абухъего гъоб, цин нилъеца цо дагьал гъоб гали лъезе ккола, гӀодосан хьвадизе ккола нилъха, цин доре зодире рахинелде. Гьедин, диналъул вацал, нилъеца чӀахӀиял жал рицуна, нилъеца чӀахӀиял цинги пишаби гьарула. Амма жакъасеб рузман, нилъер буго действительно положение, цо жо бицунеб мехалъ, гаргариги, цинги абизе толароха. Гьаниб цо вагӀза-насихӀат гьабизейила бокьараб мехалъ, гъолдаса ракӀги уна, тӀоцебе дир уна, цогиязул лъаларо кин букӀунеб. Амма гаргадула гьанирха рузманалдеги рачӀун, диналъул вацал, нужее насихӀатги буго, цинги гьеле гьеб цин нилъ чӀахӀияб жо гьабилелде цебеги, нилъер гъоб гьабураб жо къабул гьабилелде цебеги, нилъеца гьаб рузманалде гьале как ахӀаралдаса гьаб рузман азкарал лъугӀинегӀан нилъ кӀалъазе бегьуларо гьанир. Гьеле гьеб кӀалъай нилъеца тезе ккола, диналъул вацал. Нилъеца хӀисаб гьабе гьадинаб жоялъул. Мисалалъе босун, гьале Дагъистаналда вачӀун вуго Путинха. Мисалалъе босун, нилъер росулъе гуро, нилъер районалде гъов вачӀараб мехалъ, нилъедаса бергьун нилъер руччаби уна гъов встречать гьавизеха, нилъги уна берцинаб ретӀел ретӀун, берцинаб махӀ гьабун, цинги берцинал прическаби гьарун. Гьанчи хӀисаб гьабе, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ ахӀула руго анкьида жаниб цо цӀул. Гьаб анкьида жаниб гьаб цо къоги ккола, диналъул вацал, гьаб рузман щаклъи гьечӀогун. Гьагъаб нилъеца гьарулеб жо, гьагъаб сагӀаталде гъорлъе кканани къабул гьабулеб, щаклъи гьечӀо гьелдаха. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее шанс кьун буго, диналъул вацал, Аллагь нилъехъе аскӀов вачӀинав вуго, Аллагь нилъее хӀалие чӀун вуго, нилъеца гьабураб дугӀаги къабул гьабизе, жинцаги Аллагьас абураб, нужеца жинде ахӀа, жинца нужее кьела. Аллагьас нилъее рес кьун буго гьаб анкьида жанибги рачӀун, Аллагьасе нилъ хӀелизе. Аллагьас абунги бугеб хӀалалъ, диналъул вацал, нуж жинде хӀеле, нужеца жинде тавбу гьабе, жинца нужер тавбу къабул гьабила, жинца нужер мунагьал чурила. Нилъее шанс кьун буго, диналъул вацал, гьадин жамагӀат бакӀарараб бакӀалъ цо вали вукӀунила абула, нилъеца гьарараб жоги къабуллъун, гьагъав чияс аминилаги абун, гьагъаб жо къабуллъизеги. Нилъее Аллагьас рес кьун буго, гьечӀеха. Амма нилъеда гъоб бичӀчӀуна гьечӀо, нилъеца кӀвар гьабулаги гьечӀо, тӀоцебесеб гьеле гьеб кӀвар гьабунгутӀиялъул тӀоцебесеб причинаги буго, жакъа цинги халкъалда, жамагӀаталда цере цинги нилъеца нилъго гаргадулеб мехалъха. Хасго, диналъул вацал, гьанчи первый рядалъухъ балагьараб мехалъ гьанив чӀахӀияв гӀемер чи гьечӀоха. Нилъер цере-цере къадаралде ккун ана. ТӀоцеве дунги вуго гӀолохъанчи, хадур цогиялги руго гӀолохъан. Гьаб периодги тӀоцебе диналъе кумек гьабизе кколеб ва цогидаб росдае хӀалаялъе чӀезе кколеб заман гьаб буго уже гӀолохъабазда тӀаде щун. Гьанчи хӀисаб гьабураб мехалъ, нилъер гӀолохъаби кир рукӀунел? Нилъер гӀолохъаби рукӀун гьагъаб коридоралда кин гьагъаб къадалда мугъалги чӀван, кидада гьаб рузман лъугӀунайилан абун, гьебищха нилъер гӀолохъанлъи, диналъул вацал? Бихьинчи, диналъул вацал, бихьинчи кида вукӀунев, бихьинчин абун имам Гъазалияс абулеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀала, бихьинчи вугила гӀелмуялдехун рокьи бугев, диналдехун цӀай бугев, гьеле гьев чи вуго бихьинчиха. ТӀоцебе нилъеца нилъерго планазулъ гьеб диналъул кӀвар цебе ккезабичӀони, диналъул вацал, нилъер хадусеб гьабулеб движениейила абизе бегьила, хьвади-чӀвадийила абизе бегьила, гьеб цебе унаро. Жакъа, диналъул вацал, далагьу жакъа къоялдаса бахъараб гьеб рузманалда кӀалъайги тела. Гьеб хасго гӀолохъабиха, тӀоцеве дунги, хадур цогиялги гӀолохъаби, давай чӀахӀиял чагӀазда пример бихьизабила. Чанги нилъер гьанир рузманалде рачӀуна цинги батӀиял чагӀиха, батӀиял росулъа чагӀиги. Ма гъоза ккела гури, гьаб жо гьале гури, Калинов росдал жамагӀат, гӀолохъаби. Гьале гьаб рузманалде рачӀараб мехалъ, гьаб жо ищилаха гьал рузманалде рачӀун хӀадурлъулеб, гьазул гаргари хал гьабун. Гьеб жо хӀарамаб жо буго, диналъул вацал, кӀалъайги. Мунафикъзабазул гӀаламат бугила абулеб буго гьеб къадалда мугъ чӀван гьенир машгидалда рукӀинги. Давай, диналъул вацал, гьеб тела нилъеца. Гьеб буго цоха. КӀиабилеб буго, диналъул вацал, нилъ гьаб рузманалде рачӀунеб мехалъ, хасго гьебго гӀолохъабазул букӀуна, ботӀрода такъия букӀунаро, такъиялъейила абула гуро, бокьараб кепка бугониги, тӀагъур бугониги, бокьараб жоги лъун рачӀахъале, диналъул вацал. Жакъа нилъерго хӀал бихьизабизе, жакъа нилъерго цинги къуват, цинги нилъерго къаркъала бихьизабизе тӀадкъараб футболкабиги ретӀун рачӀуна рузманалде. Гьеб жо, диналъул вацал, нилъеца хал гьабунани гьелъулха. Гьеб буго Аллагьасда аскӀоб гьаб кӀараялъул цинги кваркьи кигӀан жоха букӀине. ГьедагӀанцин Аллагьас сан гьабулареб жо буго гьеб. Дуца гьеб пайдаялъе хӀалтӀизабула гьечӀонаниха. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъ ахӀула ругелъулха хасго хасаб гьаб рузман къоялъ, нилъер тӀоцебесеб ретӀа-къвай букӀине ккола, цинги кӀванагӀан къвала халатаб жоги ретӀун, ботӀрода жоги лъун. Хадусебги, диналъул вацал, гьанчи хӀисаб гьабуни, цо-цоял божизеги божиларо, цо-цоялда лъазеги лъангутӀи букӀинаро гъоб. Цо кӀалъана диде, гьанчи аскӀове араб мехалъ, жинца дила гьаб рузманалъе ният гьабулила, дица ният гьабуна суннатаб рузман базейила абун, жиндир гъоб битӀун бугебищила. Цогиялги кӀалъана, гьадинаб вопрос ккун бугила жедер, цинги сахал чӀун бугила дила гъоб ният гьабулеб мехалъ рузманалъе суннатабила абулила, гьедин бугебищила гъоб. Гьеле, диналъул вацал, нилъеца гьаб рузманалдеги рачӀун, цинги гьаб имамас бицунеб жоялъухъ нилъ гӀенеккунгутӀиги, гьеле гьеб кӀалъаялъулги, кӀвар гьабичӀунгутӀиялъулги, гьеле гьединаб положениялде ккола нилъ, жакъа рузман как балеб мехалъ суннат гьабила абиялдеха. Диналъул вацал, цинги гьаб нужеда батӀаго гӀайиб чӀвалеб жо гуро. Нилъеца рузман как, гьаб рузман буго фард. Гьаб рузман как буго цогидал фарзадасаги кӀварги бугеб. Аллагьас нилъ жиндирго гьоболлъиялъухъ ахӀулаги ругел, нилъеца гьаб суннат гьабилаги абун баларо. Гьеб лъан букӀа, диналъул вацал, рузман суннатаб жо гуро. Ният гьабулеб мехалъги, дица ният гьабуна фаризаяб рузман базейилан абун ният гьабу. Хадусебги, диналъул вацал, кӀиго-лъабго рузманалъ урунго нахъа чӀун вукӀана, цинги щайила абунани, нилъер буго гьадинаб положениеха. Ахирисеб ряд нилъер рукӀуна анлъго-анкьго чи, гъода цебесеб рядалда рукӀуна гьевго 10 чи, цебесеб ряд букӀуна жеги цӀечӀогонха. Гьанчи хӀисаб гьабеха. Ряд цӀечӀогон, мухъал цӀезаричӀогон, жамагӀаталъул кири щолареб, нилъер рузманалъул щиб пайда щвелеб? Ахиралда чӀарал чагӀаца хал гьабизе кколеб жо буго, диналъул вацал, цин жинда цебе бугеб ряд цӀун бугодан. Жинда цебе бугеб ряд цӀун батичӀони, нилъеда тӀадаб буго, диналъул вацал, гьаб рядалдеги ун гьаб ряд цӀезабизе, гьелдеги кӀвар кье. Хадусебги буго, цинги кутакалда ахирисебги буго гьаб бицине бугеб жоялъул, кутакалда кӀвар бугебги буго, диналъул вацал, гьаб рузман бан лъугӀарабго, бащдаб халкъ нилъер гьаб машгидалдаса къватӀибе лъугьуна, къиямасеб къо чӀолайила ккола, биххулаха, действительно биххулайила ккола. Ле, диналъул вацал, нилъ рокъор гьечӀого, нилъ нилъерго дачабазда гьечӀо, нилъ руго Аллагьасул рокъор. ХӀинкъа хале, дунги хӀинкъа, нужги хӀинкъа гьабулеб жоялъулъа. Жакъа нилъеца бараб как, нилъер гӀемерисел чагӀи рузман барабго сразу рахъуна. ГьедагӀанги нилъ цинги кутакал чагӀийищха ругел, гӀалайгьиссалату вассалам аварагас какда хадур лъурал аскарал гьарунгутӀизе? ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасаса бергьаралги, аварагасаса гӀелму бугелги, аварагасаса доб къиямасеб къоялъ хӀинкъуларгилищха нилъ ругел, жакъа рузманги бан сразу рахъине кканан. Хотя бы рузманги бан, диналъул вацал, я БетӀергьан Аллагь, жинца бараб гьаб рузманги, жинхъан гьаб рузманалъулъ ккараб гъалатӀги, ккараб гъибат-бугьтанги хутӀараб жоялдасан хотя бы бащдаб минуталъ нилъеда кӀола гьечӀо, цинги дугӀа гьабизеха Аллагьасе хӀелизе. Гьари буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб очередалда гьаб хасго гьаб рузман къоялъ гьеб кӀалъай те гьаниб. Хасго гьеб рузман бараб мехалъ, цинги унел ратанигиха, хъуй гьабичӀогун, цинги биххичӀогун берцинилан а, диналъул вацал. Гьанже чанги чиясда ккола квешезего ана. Ай, дие батӀалъи гьечӀо нуж кин анигиха, но дида тӀадаб буго насихӀат гьабизе. Дида тӀадаб буго нужеда абизе, гьаби гьабунгутӀи нужеда бан буго. Амма къиямасеб къоялъ цинги, мисалалъе босун, дида гьикъанани, дица абизе буго, вахъун цевегун дица абуна, кӀалъагейилаги абуна, цогидаб жоги абуна. Жакъа нилъеца хӀисаб гьабизе кколеб жо буго, нилъер бокьарав, цинги гӀаракъи гьекъолев вукӀа, как баларев вукӀа, машгидалде вачӀараб мехалъ гъо бокьарав гъосул хъулухъ тӀобала. ТӀоцеве гъосул хварав чи берцинила нухалъ лъола, гъосул бокьараб жо тӀобала. Амма жакъа нилъее бокьула гьечӀо, диналъул вацал, цевеги вахъун, цинги духъа гӀарац босула гьечӀо. Жакъа дуе я дур хъизан-агьлуялъе цинги гӀакъуба кьола гьечӀо. Дуде просто малъун тола буго, абун тола буго, дудаса цинги лъай цӀикӀкӀун букӀиналъ, гъолъул хӀал лъикӀлъаялъ, гьаб жоги гьабе, гьаб жоги гьабуге. Гьеб жо абиялъ цинги, диналъул вацал, нилъер цоцадехун рекӀел цӀеги букӀине бегьуларо. Цо дагьабги гӀамал нилъеца гьелда гьабизе ккола. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.